Cholo de. To, tangte nangli rong asar ahin pen pini labangso sarmar lapen sarpimar alam ke aputhak nangtum koson pensi lamthe cheparai pon ma laso apot nangli thihek pen pachini pontha. Klardak pen than pontha. Oh, aphrangsi media aputhak atum aphan kardom pilo, nanglitum ajetong non thek apot. Nelitum kachingvai chingsai aputhak ke lahenlo. Robika Terangpi lapen Sanjoy Rongphar. Alanglitum inut ke sarpimar lo, inut ke sarmar lo. Sitame alanglitum banghini angbong aning kechedok pen ajoine alanglitum netum ke che-en chedovekji pu amatsi alanglitum aphan pini pen alanglitum aphan penan solo pusi alanglitum aphan hok pondetlo. Lasi lapuson alam ephrang ta along kaprek kaprek ta do tahai. Lasi la Karbi Anglong solangdo arat aphan ta pachini pon thumeklo. Lapuson junodak alam lapen ining samsedet alam ke avedetsi keme. Lasi kaprek kaprek asarpimar tame, kaprek kaprek asarmar tame, bariso ejang tong angbong seta lapuson kam kele kamdat keklem ke klemkledet nangpo. Lasi nelitum ahin pen ta lasi pini ingsai ponlo. Mo ephrang kevangjilang ta kemesenji aphan lason ke pini pen apara keklem nangnelo pusi nelitum dabi ponlo, lapen pingkhat ponlo. Lasi pini alanglitum report nangchipilo, netum angbong lason lam dokoklo apot nangsai pitha pulo, nelitum la Karbi aron atang ateng pen pini ingsai ponlo. Lasi non ke lahin lahin alam nelitum nep-etsi latum kechokche kechok ta ardi isivet amatsi alanglitum aphan lapu alangtum kelet mate kebohur isivet amatsi alangtum aphan pine pachelang rappetlo, pado rappetlo, pache-en thudetlo. Lasi. Po, jasemet ilitum Karbi Anglong along lapuson sarmar lapen risomar, ba sarmar lapen sarpimar latum ason lam kepho dopiklo. Lasi laso lam kepho along Karbi Anglong pen mane la non ove kimi atum aphan pachere meke aphan nangli ahin pen kopine message pi ingtung ma? Oh, ahoklo. Labang ke isi akenangsotlo, nanglitum nangkarju pen. Laso a-message abang ke akenangsot, athe non akai abang ke sarmar pupe, sarpimar pupe, risomar pupe, koryang pupe. Alangtum penan dokok ta thijok, apiso dokok ta thijok titi, lapuson pinchong, lapen riso ejang atum ta a-ot-e pen pu choklem tap choklem phru do. Lasi laso abang ke ilitum Karbi akhei along abang ke labang ke chetherak meme alam lapen akertang do. Labangso akertang pen chepajokji aphan abang ke ilitum kachere mek henlo, lapen ot dur mesen pen kedosi keme. Lasi kadokave seta la